Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer nae baetaq-euq yawdaef daefluf-eu jeqzaq deuq hawr-eu tsawrhaqzaq laer aerngae, aqjox-aer beugar ta laer ghovshaw nyani-euq garkawv mae. Tsawrhaqzaq-euq aryaq artiv-aq, yawdaef khardaef nya-eu jeqzaq tser jeq yar jeq-eu taf-aer huiqdzaeq gordzaeq-eu aryaq biftaq-eu mae. Jeqzaq tsawrhaqzaq-euq gharduq jaq-eu jar baetaq-eu taefmae. Jeqzaq-aq, saflar maqbaw-a. Tsawrhaqzaq deuq-aq, saflar baw mae. Jeqzaq deuq-anr nawr khardzaq mawf-eu lof-aer saefdzaq nya mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq deuq-anr nawr kharjanr mawf-eu lof-aer maqjanr nya, maqsaef dzaq nya-a. Iqbax naflar-eu mae. Nawr aqcawq-anr saef nar-aq, tiqnan keuvlar ngae nawr khawf aqcawq nae yabi saef dzae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr bae-euq-aq, aqyawf arghaer shaevdzeuf-anr durni bae-awr, aqyawf-euq daef-eu jeq aqdui-anr dawv-anr naeqlaf-eu mirnae, nymq-mr aqdui daefluf-eu heujir taef-aer maqngeurni, Miqyaer daefluf-eu lof-aer aqdui khawf heujir jir-awr, daefzir yawshuif ghawrmawr yawshuif nae Miqyaer naeq-aer yadaef-euq mae. Jeqzaq deuq-anr baetaq-awr bidaef-eu jeq-aq, aqdui khardzaq mawf-eu aryamq-anr bidzaq-eu gharduq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jar pyeuf-eu mirnae, aqkar pardaef lar-eu laer maqbaw-a. Aqkar aqdui yadaef-eu jir yawshuif lafkhoer-aq, dzaq-eu dawr-eu jeq maqbaw-a. Teumirnae, jeqzaq deuq parbi daeflar-eu gharduq gardanr maqtsoeq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr bae-euq, aqyawf arghaer shaevdzeuf-anr durni bae-awr, ngaqshaq ngaqder jeqzaq yawhuiq yawnyir deuq cu nya-eu jeqzaq yawyan deuq khawr-eu, cudzaq nya-eu maqcudzaq nya-eu jeqzaq deuq khoertav uvlanr-eu baoq biftaq-euq mae. Teubaqda nae tsawrhaqzaq baoq jav-eu mirnae, khaqyuif khaqlaq teunavni khaqgar khawf uvlanr nya, yama teuhuini huiqgar khawf uvlanr nya-eu mae. Zanqler paq-aer ghae-eu mae. Aqdui yama-anr sharcaev nar, arho huini taef beu tawrlar. Yama teuhuini ghae khawf, tsawrhaqzaq ghaq bighoe dzaq-eu gharduq baetaq-euq mae. Tsawrhaqzaq yama-anr uvlanr nya mae. Bi uvlanr-eu gharduq tsawrganr khawr-eu, yaqsiq nuisiq khawr-eu baoq biftaq-euq mae. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr aqyawf-euq arghaer shaevdzeuf lof-aer baenaeq laf-eu uqtaf, aqyawf-euq daef-eu saflar parbaw anrnaeq laf-awr, aqyawf lof-aer noeqshiq noeqmawr noeqdov-awr mrnya sharnya ni yaqsiq nuisiq khawf biftaq-euq mae. Jeqzaq deuq-aq, yaqsiq maqanr-a. Nuisiq taef-aer biftaq-eu mae. Nuisiq khoer-aq, yaq aqjox-aer baw-awr, aqjox-aer bosav-awr, bihuiqlar-awr, armaf armur naeq-aer jawrnya ni laer taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jaceuq-eu sanqbof 139 yawnyir 13 khawr-eu 16, 139 yawnyir 13 khawr-eu 16-anr hawsher. Aqdui-euq ghawrmawr keuka dawqtawvluf Miqyaer nae bae-awr, aqma-euq uqma lafkhoer ghovtsof naeqlaf-eu mae. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngar nawq-anr guvpaq-aer ghae-eu mirnae, nawq-anr jaceuq ma. Nawq nae kharmr-eu jeq yanqdui dui ler paq-aer ghae-awr, nuima lafkhoer maqngaer ler coer nya. Ngaq-euq shaqyoeq saqlaq bymq dovlar-awr, ngaqma-euq uqma lafkhoer yawmuiq paq-aer tsofdawq ler-awr, ciqcurni huiqlar ghanrlar luf ngae nae, ngar khoergar ur-eu nawr siqnya-eu mae. Ngar maqdaef dovle minav-aer nae, nawr ngaq-anr siqnya mae. Nawr arnan aryamq-anr maqbae minav-aer nae, ngar armyav nan yadaef-eu garkawv, nawr nawq-euq sanqbof lafkhoer bofanr ghaq taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tiq ghaq sar-ir tiq ghaq yadaef le-eu aryamq khawr-eu, zir dawqtawvluf arnan aryamq deuq maqbae minav-aer nae laeqhmq jir taq-euq mae. Teumirnae, aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, pafshuir khawf, pafshuir taef-aer maqngeur, pafnyoer khawf ganya mae laer aer-eu, mawq-ir-awr nae taef-aer maqngeur-ar. Tiqpav na deuq-aq, daefle-awr tiqkhaeq nar yijir nya mae. Teu-aq, maqyaef maryaef-aer yijir-euq laer maqaer nya-a. Jarlif heudeuq-anr hawngae, Miqyaer teumyanni taef-aer laeqhmq taq-eu taef mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr maqsiq nya, maqmawr nya, maqghovshaw nya-eu mirnae, tsawrhaqzaq khardaef le-euq dawqtawvluf mawq-ir-awr nae taef-aer shir taef-a laer taef-aer noeqluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr guv-awr jaceuq-awq. Miqyaer nae kharmr taq-euq yawqjeq navluf-anr khawf ngae, zanqler duidui paq-aer ghae-eu mae. Teumirnae, maqngaer ni baoq huiq-eu Miqyaer-anr, yawshaef khanqsaer huiq-eu Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqdui tsawrhaqzaq hawr-eu Miqyaer laer aer ngae tiqjawr-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr khawcawq nanr-awr, ngaeqghae naeq nanr paq-aer tsawrhaqzaq aqjeq gardanr coeq-eu nga. Aqdui Miqyaer naeq-aer ciqcaev hawngae tiqjawr-aq, arpoeq maqbaw-eu javguv javgav loni taefmae. Aqdui-aq, Miqyaer saf tiqpov ghawrdan-euq myanni gmq-eu taefmae. Aqdui-euq ir-aq, naqsmr smr ir-eu myanni gmq-eu taefmae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer sharnoeq hawsher. Aqdui-anr gaq-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Miqyaer gaq-eu jeq mq khawr-eu mirnav maqtser huiq-awr, lavsav lawrbaq navmaqtser naq-euq mae. Miqyaer aer-eu, Nawr, nawqma-euq uqma lafkhoer nae maqcaevler minav-aer nae ngar nawq-anr siqnya ma. Nawr maqdaef dovle minav-aer nae, mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf-anr ngaq-euq gharduq bingaeq dan-eu gharduq ngar nawq-anr tserdov taq-euq ma laer, Miqyaer Yeqlaqmi-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Yeqlaqmi-anr taef-aer maqngeurni, aqyawf-anr kharjan-eu deuq-anr khawf aer-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr khawf, maqdaef le minav-aer nae Miqyaer siqnya jir-awr, aqyawf-euq gar bimr ni khawf laeqhmq taq-euq mae. Miqyaer gar yamr-eu maqaer, nuijeq nuijer yamr-eu maqaer, dawqtawvluf Miqyaer tiq ghaq sair tiq ghaq-anr geurni gar biftaq jir-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 10 yawnyir 29, 31, yawhuiq 10 yawnyir 29, 31-anr hawsher, Miqyaer aer-eu, Jaceuv nyiq mawr paevsaq tiq paev taf-aer maqpoeq khawf, aqdui-euq Aqda Miqyaer nuima tsaqni, jaceuv khoer tiq mawr-iq maqbi gaka le-awr, nyiq mawr paevsaq tiq paev taf-aer maqpoeq khawf, aqdui-euq Aqda Miqyaer nuima maqtsaq nar, jaceuv khoer tiq mawr-iq mirtsa gale-awr shirgar maqkeuv-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqdui-euq uqduq caerkanr-anr keuvni aqyawf guiduq taq jir-euq mae. Khoermirnae, taqguv myaq duidui-eu jaceuv bafmaq navmaqtser Miqyaer-euq maeqshi aqdui poeqdzaeq mae laer aer-eu mae. Aerkhawf, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq tanqkhawr dawqtawvluf yar jir-euq khawf, Yeqsur-anr maqjan-aer yawqha-euq daef-eu saflar bismq nar, aqyawf-euq gharduq tiqjeq jirjeuq maqanr-a. Aqjeq jirjeuq parjav-eu, aqgeu jeq bif-awr nae yawqha-euq saflar maqya smq-ir ni yaerkhof nya ta. Pyurshuir maqaer jircoer ni bif-awr, mq khawr-eu mirtsaq bif jir khawf jan-eu jeq maqanr-aer, yawqha-euq saflar bismq-ir-eu jeq-anr maqyaer khof nya-a. Aqdui pyurshuir jav mirtsaq tanqkhawr ghofloeni jav khawf, nawr daef ngae tiqkhaeq poeq-eu taefmae. Nawr shir nar, dawqtawvluf aqcawq-euq gharduq taefmae. Teumirnae, Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, nawq-euq gharduq tiqjeq-iq jirjeuq maqjav-a. Dawqtawvluf yawsmq taefmae. Teu uqtaf, nawq-euq saflar khawf smq-awr, daqoq siqbuir lanma-anr parya shaq-ir-eu mae. Teumirnae, yawmuiq-aer sharnoeq-awq, sharnoeq-awq, yawmuiq-aer sharnoeq-awq. Sharnoeq sharsawr nya-eu nuinoeq tsawrganr, Miqyaer tsawrhaqzaq deuq-anr yawqjeq yawqtaf-aer artiv gordzaeqni bif-eu mae. Daef-eu saflar khawf bif-eu mae. Jeqzaq deuq-anr-aq, daef-eu saflar maqbif-a. Tsawrhaqzaq jaq-eu jar gharduq bif-eu taefmae. Tsawrhaqzaq deuq daef-eu saflar jav-eu baw-eu baqdanae, aqdui Miqyaer aerdawq maqnarhaq-aer yawdaef daef-eu lafkhoer iqbax mr-awr, iqbax lafkhoer shirtaq-euq khawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr aqdui iqbax buq-ir nyani, Miqyaer aqdui gharduq Kali-anr bi kamq shirdan le-euq mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu heugar mawrlar-euq mae. Aqdui iqbax buq-ir-awr, Miqyaer-anr tsaqler dzoerler nyani, Yeqsur aqdui-euq gharduq shirdan coer naeqlaf-eu mae. Khoermirnae, aqdui Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr maqpar yadaq ni, Yeqsur nae kakhof naeqlaf ghaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur ghaq aqdui gharduq bi kamr shirdan-eu lafkhoer, aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf nyani, aqyawf janr-euq mirnae, nymq-mr aqdui aqyawf naeq-aer cawqcawq tafluf ma. Teumirnae, Kali daefluf-eu lof-aer aqdui khawf daefnya ni kakhof naeqlaf-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 53 yawnyir 3 khawr-eu 5, yawhuiq 53 yawnyir 3 khawr-eu 5 lafkhoer aer-eu, aqdui aqyawf-anr maqkhawr nanr ni byaerdzae-euq mae. Aqyawf aqdui-euq gharduq shaqzanq dawqtawvluf-anr awrdaq-eu mae. Aqyawf-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq maqkhawr cawq naeq-a. Gardanr tiqjeq-iq maqcoeq-eu tsawrhaq lof-aer, aqdui aqyawf-anr yawzeu maqbaw-a. Aerkhawf, aqyawf aqdui-anr arnavni gaq-eu nga. Aqdui yadaq paq-aer geur-eu shaqzanq dawqtawvluf aqyawf nae daq dzeur jir-euq mae. Aqyawf kharya daq-eu shaqzanq dawqtawvluf Miqyaer nae khaeq-eu nga laer aqdui noeq-eu mae. Miqyaer nae khaeq-eu maqngeur-a. Aqdui tsawrhaqzaq nae khaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui yadaq paq-aer geur-eu shaqzanq aqyawf nae daq dan naeqlaf-eu mae. Aqdui nae mrlaeq-eu iqbax baqdanae, aqdui nae mr-euq yawhaiq jeq-eu arpoeq, aqyawf khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu mae. Aqyawf aqdui gharduq khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq-eu mirnae, aqdui nuisar of lar-euq ma. Nar-eu gawr-eu jeq-anr aqyawf daq-eu mirnae, aqdui jawrshar dovlar-euq ma. Aqyawf-aq, aqdui-euq iqbax-anr maqaer, mirtsaqzaq dawqtawvluf-eu iqbax-anr maqaer pyaeqnaeq nya-eu mae. Miqyaer aqdui-anr ghoer-eu gaq-eu heulof-aer bisiq laf-eu mae. Zaqyo baqdanae aqdui daefnya ni, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf, mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Teumirnae, ghoer-eu gaq-eu jeq laer aer-eu-aq, aqdui aqyawf-anr gaq-eu gar aer-eu maqngeur-a. Aqyawf aqdui-anr gaq-awr, aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-eu laer aqyawf-euq zaqyo bi oe-euq gar, ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 18, yawhuiq 3 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq iqbax gharduq Kali tiqpov kamq shir-euq mae. Aqdui-anr Miqyaer jawrgar sheuqkhof lef nyani, yawtsaq yawdawr ghaq pyeuf-eu Yeqsur-anr maqtsaq maqdawr-euq aqdui-euq iqbax ya-eu gharduq kamq shir-euq mae. Aqyawf shir-euq khawf, Miqyaer nae aqyawf-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Yeurlif lafyaq khoertav kamq shir-euq tsawrhaq yawqghaq navluf yaqkhaer yaqgar daqluf-eu tsawrhaq mae laer aer-eu mae. Kali-aq, aqdui gharduq yaqkhaer yaqgar yadaq-eu mirnae, zanrdawq khofdawq lafkhoer boftaq-euq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr aqdui buq-ir-euq ma. Teubaqda nae, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae, aqdui Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-eu ma. Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae, aqdui guiqlanq khoer-euq lafkhoer jawrluf ma. Miqyaer aqdui-anr gaqpaq-aer geur-eu, aqdui-anr noeqpaq-aer aqdui heu aqjeq-a. Teq-eu tsawrhaq loni ghae gar Miqyaer khanrkhof-eu mae. Aqjeq mirnae, Miqyaer aqdui-anr khanrkhof-eu nga. Aqdui-euq lafkhoer aqyawf-euq daef-eu jeq dawv-anr naeqlaf-eu naef deuq naeq-aer, mqmaq maqbyav zarzir maqbi shaqcaw-ir ni kakhof naeq-eu gharduq khanrkhof-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq irjeq larkawv-anr Miqyaer mawr-awr, aqdui-euq kuirtof-anr hawluf mae. Aqdui tsawrhaqzaq aqyawf nae saf tiqpov ghawrdan-euq myawni gmq-eu taefmae. Aqdui-euq zir-aq, narsmr smr-ir-eu navni taefmae. Aqjeq baqdanae aernar, iqbax baqdanae awqdui dui-eu aryaq artiv-anr ga-ir-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 39 yawnyir 5 khawr-eu 6, yawhuiq 39 yawnyir 5 khawr-eu 6 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae aqdui-anr bidaef naeqlaf-eu aryamq-aq, lafyaq tiqdaq byan-eu taefmae. Aqdui-euq zir heu Miqyaer-euq maeqshi tiqpawf-iq aernya maqnyeur-a. Tsawrhaqzaq daef-eu aryamq-aq, safghawr ka-eu myawni gmq-awr, narsmr bar-eu loni taefmae. Kharmr-eu jeq yawf ngaef pyeuf-awr, pyurshuir duqganq povcu taq-euq khawf, aqsurghaq-anr of-eu maqsiq. Teumirnae, aqdui aqjeq noeqtmq khar ya ta. Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-eu jeq maqngeur nar, nawq-euq gharduq tiqjeq-iq jirjeuq maqjav-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Tsawrhaqzaq tiq ghaq iqbax mr gar Miqyaer nuima paer-awr khaeqnaeq-eu mae. Aqyawf gaqdui dui-eu jeq-anr boeqcoer coer byov naeq gar dur-eu mae. Tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu-aq, safghawr kar-eu myawni taef mae. Aqjeq baqdanae heulof-aer pyeuflar-euq nga. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ni iqbax mr-euq baqdanae, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ni iqbax mr-euq baqdanae calar-eu mae. Maqshir ni yadaef caeq, iqbax baqdanae awv duidui-eu aryaq artiv-anr gaqkaq le-euq mae. Irsaqyar yawhuiq 40 yawnyir 6 hawr-eu 8, yawhuiq 40 yawnyir 6 hawr-eu 8 lafkhoer, Miqyaer Irsaqyar-anr aernaeq-awr, Irsaqyar aer-eu, Gurgaq naeq-awq laer tersar manrdov le-euq mae laer aer-eu mae. Aqjeq ya gurgaq ta laer ngar narhaq ngae, heulof-aer gurgaq naeq-awq laer aer-eu mae. Miqyaer aer-eu, Tsawrjeuq dawqtawvluf yamof lov ni taef-aer tawq-awr, bawrtsanq aryaev navni maqtser maqgmq dzaeq-a. Sanqpaq Miqyaer jaqlaer bibaw le ngae, yarmof nyoeq-ir-awr aryaev juq-ir-eu mae. Tsawrhaqzaq yarmof navmaqtser gmq dzaeq-eu maqngeur-a. Ngeurmae, yarmof-aq, nyoeq-ir-awr aryaev juq-ir-eu mae. Aerkhawf, aqdui Miqyaer-euq dawq mqmaq maqbyav yarzir gmq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawdaef daef-eu heu-aq, iqnan daefluf khawf, nishawq aqjox-aer pyeuflar-eu aqduimaf maqsiq nya-a. Aqdui yawdaef daef-eu jeq-aq, tiqkhaer larkhaq taef-aer yamawr-awr byov-ir luf-eu ircuf shaqkhoeq-anr dur-eu mae laer aer-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, mqmir byov-ir khawf maqbyov-ir nya-a. Maeqtsoeq peuq-ir-eu lof-aer yawqjeq navluf peuq-ir byov-ir jir taef-a. Saqpar parcaer lof-aer biqdzae-awr, bipiq bibyov-ir jir taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqmyanluf maqpov maqpar lar-aer yirjir-eu maqbaw-a. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Uqdawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, uqdawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma. Nuishaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur, uqdawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, uqdawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. Or, cawqdeuq-or, nawr jeq mr laer noeqtaq le. Pyurshuir myawqganq-anr povle laer noeqtaq le lor. Mirtsaq khoertav jaq-eu pyurshuir myawqganq heu-aq, saqkhoeq lof-aer dur-awr tiqkhaer larkhaer taef byov gaq jir nya-eu mae. Noeqpar-awq, daeqpar-awq, aqkaqzaq gharduq maqlaeq noeqtsaev-awq. Pyurshuir taef povpov tiqpar jawr-awq. Iqnan Miqyaer-anr ngar kurluf-eu, Miqyaer gar bi kur-eu gharduq, aqkaqzaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-anr ghawqluf-aer, Miqyaer garkawv gaq mawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Miqyaer gar mr lafkhoer arnav-aer yawtsaq khawf, gardav arnavni dav-awr, gar tsoeq arnav-aer tsoeq kawvni, Miqyaer gar mr-eu maqbyaerdzae, tiqghaq tirghaq ghaq bif-awr nae mr ghae ma. Noeqpar-awq, daefpar-awq, aqkaqyaq gharduq mqmaq laeq noeqtsaev-awq. Pyurshuir taef-aer povpov taqpar dzawr-awq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.